Byenveni dan topik konversasyon. Dan topik konversasyon ozordi bomaten, Minister Lasante pe anbark lo en plan pour donn en group laz zanfan vaksen COVID-19, sa ki nou apel Pfizer. E sa group laz ki'n ganny targete i 5 a 11 an. Alor, sa lannen 2023, se sa ki Minister Lasante i anvizaze, an kolaborasyon avek Minister Ledikasyon, anmenmtan ki paran, pour zot kapab fer sa plan marse, akoz parey nou kapab konstate, sitiasyon COVID-19 i ankor la, e i annan logmantasyon detanzantan, e i annan zanfan ki ankor pe admit dan lopital avek COVID-19. Mon de envite ki pou fer nou konversasyon ozordi, pour nou ganny plis lenformasyon lo sa vaksen li menm, se Dokter Juliette Rioux, ki en figir familye isi dan Bonzour Sesel, e ozordi i ganny akonpannyen avek Stéphanie Charlette, ki nou pou ganny en pti pe plis lenformasyon lo li pour la bomaten. Alor, paran ou ki pou donn konsantman ou zanfan sa kategori group laz 5 an a 11 an, alor sa, pran en pe lenformasyon la avek nou bomaten pour konnen si ou pou kapab donn ou zanfan sa vaksen. Juliette, Stéphanie, bonzour. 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 Konman zot sa va? Byen, mersi, ou menm? Byen, mersi. Byen, byen, mersi. En nouvo lannen ki'n konmanse, byensir, mon swete ki tou keksoz i mars byen. Wi. Parey mon dir, Dokter Rioux, li en figir familye isi kot nou, tanzantan i vin kot nou. Me Stéphanie, donn nou en pti pe plis lenformasyon, dir nou lekel Stéphanie? Mon apel Stéphanie Charlette. Mon School Health Program Manager. E mon osi get en pti pe adolesan avek lasante bann zenn. Savedir ou baze dan Minister Lasante? Mon baze Minister Lasante, wi. Minister Lasante. Wi. En nouvo figir osi dan Bonzour Sesel, wi, ki dir mwan wi tou. E zisteman, nou pe koz lo vaksinasyon, en progranm ki Minister Lasante i anvizaze pour fer sa lannen, pour donn vaksen COVID-19, Pfizer, bann manrmay ki zot in target en group laz 5 an a 11 an. Dokter Rioux, nou konmans avek sa group laz 5 an a 11 an, 5 an a 11 an, vaksen COVID-19. Wi, parey si zot kapab mazinen, lannen pase nou ti fer li pour bann zanfan 11 an an montan, kot nou ti ganny en bon response avek bann zanfan, bann paran ti agree pour anmenn zot bann zanfan. Alor, nou konnen ki COVID i ankor la, lenfeksyon COVID i ankor la, bann zanfan i ankor pe ganny enfekte avek COVID e nou ankor still pe ganny admisyon kot ward pediatrics, kot lopital Sesel. E alors, dapre bann resers ki'n ganny fer, zot in annan ase levidans pour prouve ki sa vaksen i safe osi dan bann zanfan 5 a 11 an. E i annan bann pei ki'n konmans donn sa bann vaksen. E alors, nou osi Sesel, nou pe fer sa step pour nou kapab anmenn sa proteksyon an plis pour nou bann pti zanfan. E i kapab osi increase nou vaccination rate dan pei an antye. Akoz COVID i still la, kantmenm i trankil, trankil, i annan zanfan ki vin admit, ki zot ganny COVID e zot devlop bann sentonm ase sever, ou kapab dir. Sa kategori group laz, byensir, i tonm anba direkteman, letan nou dir 5 an, nou mazin paran premye, akoz 5 an i ankor anba, dan lebra zot paran. Mon kapab dir paran i bezwen get involved as much, 100% paran i ladan, me selman mon mazinen Minister Ledikasyon i bezwen on board avek zot otan ki paran. Yes. Annefe, nou pe travay vreman close avek Departman Minister Ledikasyon. E i annan en team an plas ki pe kordin sa lenplimantasyon vaksinasyon COVID dan lekol. E lo sa team, ledikasyon i on board ansanm avek bann personnel Minister Lasante. E nou rol se ki nou ede pour kordinen e fer sir ki sa kanpanny i enplimante dan lekol. Okenn dat ki zot in mete ki zot pou kapab konmans sa kanpanny? Annefe, nou plan pour konmans li lafen Zanvye, as soon ki larantre. Tre byento sa. I konmanse, yes. Larantre, as soon ki larantre i konmanse, nou pou fer bann prosedir pour ki paran i ganny consent form pour sinyen. E akonpannyen avek sa consent form, i annan en information sheet ki i annan tou lenformasyon lo vaksen lo la. E i osi pour fasilit sa paran pour pran en desizyon pour son zanfan pran vaksen. E osi annan en let ki osi i pe ankouraz paran en pti pe pour donn konsantman zot zanfan. E byensir, i tou depan lo sa paran pour dakor oubyen si pa dakor pour son zanfan pran vaksen. Me selman, even ki paran pa dakor, i enportan ki i siny sa konsantman, i mete i pa dakor. E si i ti pou pli meyer osi, i met son rezon osi akoz i pa dakor. So, in the long run, nou kapab konpran en pti pe zot perspektiv lo sa vaksen. Petet pour konvenk sa paran li menm pour al fer son zanfan pran sa vaksen, Dokter Rioux, annou koz en pti pe lo sa Pfizer, son konteni, son konponan ki ladan. Eski parey sa ki adilt pe pran, menm zafer sa? Wi, sa vaksen Pfizer-BioNTech i vaksen ki'n donnen avek adilt, i annan en bon pe bann Seselwa ki'n pran li. Oparavan ti annan bann lezot parey Sinopharm, me la apre zot in entrodwir sa Pfizer-BioNTech. Sel diferans se ki petet son doz ki nou pe donn bann zanfan i en pti pe pli mwens. Alor son doz i ganny kalkile depandan lo laz zanfan. So tou bann zanfan pou ganny, dan sa group 5 a 11 an, zot annan en spesifik doz ki pour zot. I pa parey nou doz adilt. Me i same vaksen ki nou donn bann adilt, e bann lefe advers. Mon ti pe dir lefe advers. Lefe advers pour bann vaksen i reste parey. Toultan ou pou ganny sa pti rouzer, petet kot in pike, sa pti anfli, sa pti lafyev ki vini. Petet en pti lekor fermal, en pti malez. I bann sentonm ki parey letan nou anmenn nou bann zanfan pran vaksen kot klinik, zot gannyen. Par kont, si i annan okenn lefe advers ki zot war ki en pe an tro, ki pa normal, zot fer, i the same routine parey bann lezot vaksen. Kontakte ou sant, ou klinik kote ou'n pran ou vaksen, dokter, ners i donn ou advice ki pou fer. E se koumsa, ou kapab dir. I pa en keksoz out of the ordinary, keksoz nouvo ki pe vini. I zis diferans se ki nou'n deside pour enkli sa pti group la, 5 a 11 an. Akoz nou'n kouver nou bann dimoun aze, nou'n kouver nou bann adilt, tou dernyerman nou'n kouver bann zanfan par lao 11 an, e la nou pe enkli 5 a 11 an. E petet pli tar, mon pa konnen si petet resers i mete. Non, i tou depan lo kwa ki devlope, mon pa pe dir, mon pa pe met mon lanmen lo nanryen. Me selman i tou depan lo ki devlopman ki annan dan sistenm lasante. Me la pour le moman nou pe deside pour fer li dan sa group zanfan. E i enportan ki nou ganny bann sipor paran, akoz zot ki pou donn sa go ahead, sa konsantman. Alor, ankor, parey toultan ki ler mon pou koz lo vaksen koman en pedyat, nou bezwen edik nou lekor byen. Nou annan en kantite lenformasyon lo medya sosyal, rod bann lenformasyon ki kredib, gete kwa ki ganny dir, ki bann keksoz ki pe arive deor, bann keksoz, lenformasyon kredib, pa nenport kwa, e fer sa bon desizyon pour zot donn zot zanfan sa vaksen. Sa vaksen. E nou pe koz konbyen doz pour zanfan la? Son doz, i sipoze de doz. De doz, wi. Yes. Dan lespas konbyen letan? Dan lespas 3 semenn. 3 semenn. Yes. Ou kapab donn dezyenm doz. Ou kapab donn dezyenm doz. Wi. Ben, eski parey en paran kekfwa ki'n donn konsantman son zanfan dan sa kategori group laz, en fwa, apre lefe advers in vini, i annan zanfan ki annan tou sort diferan lezot maladi, apre i deside pour pa donn dezyenm doz. Ki pou arive? Wi, sistenm i la an plas, i mars parey tou lezot vaksen. I annan paran ki'n vin pour premye doz en vaksen, petet in pran MMR vaksen, oubyen in pran bokou bann lezot vaksen ki nou donn bann zanfan. Ou'n pran premye doz, me ou war ki dezyenm doz, petet i en pe, ou pe deside, mon pou ale, mon pa pou ale, akoz premye doz in petet donn en pe sentonm, en pe lefe advers ki paran pa ti tro konmsi happy about. Alor la, sa diskisyon i antre, kot petet ou kapab diskit avek ou ners, ou dokter, demann plis advice, e ansanm nou fer en desizyon pour gete si nou pou al devan avek sa dezyenm doz. Par kont, ler i annan bann zanfan ki ganny bann lefe advers en pe egzazere, ankor sa diskisyon i la. Kot nou, nou pou advise, nou pou dir, be, vi ki en keksoz koumsa in arive, alor nou pou petet obzerv sa zanfan letan nou donn dezyenm doz, oubyen nou pou omit son dezyenm doz. Me pa zis pran, konman en paran, pran desizyon ou tousel. I toultan bon annan sa ledikasyon, sa lenformasyon, sa diskisyon la. Apre la, ou kapab fer bon desizyon, byen enformen. Pour gete ki mannyer ou kapab fer. Lo kote lekol, ki mannyer zot pou fer, mon mazinen zot pou fer li atraver bann lekol pour donnen form, i ganny, pou ganny donnen atraver lekol, se lekol menm ki pou ranmase pour fer Minister Lasante gannyen, apre ki mannyer zot pou fer bann distribisyon? OK, madanm, en pti apersi sa plan, ki mannyer i ete. Annefe, plan in konmans fer depi Oktob. Nou'n al vizit dan bann lekol e nou'n vizite, nou'n ganny en dyalog avek bann head teachers. Nou'n get lasanm, nou'n get en pe sa striktir lekol, ki mannyer i ete. E so far tou lekol i OK pour fer sa kanpanny. E as soon ki larantre, nou pou donn consent form lekol. E sak class teacher i pou responsab son consent form pour son lakantite zanfan, e i pou distribye avek paran, e anmenmtan i pou follow up sa consent form. E i annan osi en sort of en checklist ki nou'n design pour ki ler consent form i antre, sa class teacher li, i pou, oubyen non sa zanfan, i pou mete tel dat sa consent form i antre. E osi si sa paran in dakor pour donn vaksen son zanfan oubyen non. Savedir from there, dan sa klas la, zot pou konnen lekel zanfan ki pou pran sa vaksen, lekel ki pa pou pran. E selman i pran en dele letan ler consent form in ganny donnen, atase avek sa information sheet ek sa let. So i pran en dele letan pour ki sa paran pou gannyen pour retourn ek sa form kot lekol, wi. Letan pour li pas lo sa bann information sheet, pour li ganny en pe plis lenformasyon e Selman anmenmtan avek kominikasyon ki pou ganny fer par medya oubyen lezot fason, so i pou fasilit sa paran pour kapab pran en bon desizyon. E zisteman, ou ki pe regard nou la bomaten, detanzantan, apartir larantre, detanzantan, konnen sa kategori group laz, pa toultan ki manrmay pou mazinen pour dir, ti annan en papye, manmi, i annan en papye, miss in donnen la. Savedir ou paran osi, pran li, fer li responsabilite. Get dan sak manrmay, ou zanfan, byensir, gete si napa nanryen ki'n ganny mete sorti kot lekol konsernan sa vaksen ki, sa parti dezyenm semenn larantre, ki zot pe donn, konmans donn form? Wi. Si tou keksoz i mars byen dapre plan, nou pou konmans donn form premye semenn larantre. Savedir, parey Stephanie in dir la, savedir premye, dezyenm semenn larantre, zis konmans tyek dan sak pour ava ganny lenformasyon, ou a ganny tou keksoz, e apre la ou a donn ou konsantman. Wi oubyen non, ou bezwen siny sa form pour fer retourn kot Minister Ledikasyon, zot rikorde sa. Yes. Zot rikorde, menm si wi, sinon, zot, i ganny rikorde. Yes, of course. Dokter, nou pe koz konbyen doz prezan ki zot pe anvizaze donnen la? Parey nou'n dir avan, nou pe donn de doz. Wi, de doz pour sa, konmsi. Wi, ou pe dir an gro. An gro, pour the whole. Konbyen zanfan? Konbyen zanfan zot pe mazinen, zot pe kalkile, targete? An tou, i annan 9441 zanfan. Ki eligible. Eligible pour sa vaksen Pfizer, 5 an a 11 an. Zot pe target lanmwatye i ganny vaksinen oubyen pli ba? Nou pe target tou. Tou? Si nou bann paran i ed nou, nou pe hope ke petet nou kapab vaksinen tou, i pa enposib. Selman nou ti a kontan zot agree e zot anmenn zot bann zanfan devan. En keksoz osi ki mon ti a kontan mansyonnen, akoz sa laplipar ditan letan nou annan sa bann kanpanny, ou war ki bann paran i kontakte kot servis pedyat lopital pe demann plis leklersisman. Alor, i annan bann group zanfan, par egzanp, ki petet zot pou demande si i safe pour zot donn sa vaksen. Parey i annan manrmay ki ganny asma, i annan ki ganny bann problenm malad leker, ki'n fer loperasyon and what not. So, sa bann, pou annan sa leaflet, en leaflet ki pou annan en bon pe bann lenformasyon pour bann paran. Alor, ankor, zot welcome pour zot vin devan pour demann lenformasyon si zot annan okenn dout. Me bann pti zanfan ki petet nou pou omit zot, se parey si i annan ki annan sa history en move alerzi avek si in pran bann vaksen dan lepase, OK? So, letan zot pou vini pou pran sa vaksen, ou letan zot pe ganny form, zot kapab diskit avek ners ki pe fer sa bann kanpanny. Par egzanp, si zanfan dan lepase in ganny en move alerzi ek en vaksen oparavan, alor la ou pou anmenn sa lenformasyon devan pour sa ners gid ou. Bann lezot keksoz, par egzanp, si zanfan i lo serten latizann, nou apel sa bann blood thinners, parey warfarin, heparin, bann keksoz koumsa, i annan bann pti zanfan ki zot osi zot bezwen sa bann latizann. Alor, ankor ou anmenn sa lenformasyon devan, ki ners i kapab gid ou. I annan zanfan ki lo bann latizann, parey petet si zot lo chemotherapy, en zanfan ki'n ganny kanser, ki lo serten latizann, ankor. I tou anmenn lenformasyon devan, e nou, nou pou gid ou accordingly. So, as en paran, pa deside ou menm pou dir, be, i ganny asma, i pa safe. I ganny bronsit, i pa safe, bann keksoz koumsa. Nou annan sa kominikasyon ki la, alor servi li. OK, demann ou ners, demann ou dokter si i safe, e ankor, zot, parey labitid, zot kapab call nou kot ward pediatrics pour demande. Nou annan sa special group ki nou annan sa demann pour zot paran anmenn zot devan. Bann ki annan bann maladi kronik, parey, maladi kronik, zisteman. Wi, nou war ki parey bann zanfan ki ganny, par egzanp, dyabet. I annan de trwa maladi kronik, parey bann lanemi, parey sickle cell anemia. I annan bann zanfan ki'n admet in devlop bokou, bokou konplikasyon avek COVID. E menm zot in bezwen admet, nou annan admisyon ki'n ale en mwan, de mwan lo ward avek COVID. So, parey mon pe dir zot, i annan zanfan ki admet avek COVID, e i annan ki vin vreman malad. E i en bon desizyon pour bann paran konsidere pour anmenn zot bann zanfan devan, akoz si zot tonm malad, i annan en posibilite ki zot kapab vin vreman malad. Nou pa'n vreman rikord okenn lanmor isi, me selman i annan bann cases ki'n malad vreman, vreman bokou. E depi ler nou'n konmans admit nou bann pti pasyan, akoz bann pasyan, letan zot ganny COVID, nou admit zot lo ward pediatrics. Unless zot vreman malad ki zot bezwen ventilator, then nou bezwen transfer zot kot lopital Perseverance, kot lopital COVID. E depi ler nou'n konmans admit pasyan, nou'n ganny nou up to date apepre 150 bann pti zanfan ki'n malad. Avek COVID? Wi, avek COVID. I annan ki'n vin avek bann pti sentonm en pe mild, me selman i annan ki'n vin avek sentonm ase sever, ki zot in bezwen la pour en pe letan. Parey mon pe dir ou, i annan admisyon ki'n ale up to bon de mwan, ki zot in la lo ward avek nou akoz sa COVID. Toulezour. Savedir paran, si ou pe ekout nou la bomaten, ki pli bon desizyon ou kapab pran, se asize, pran ou letan avek sa bann lenformasyon ki ou pou gannyen. Si ou bezwen call, ou dan kot Minister Lasante, dan lopital kot pediatric ward laba, ou donn en call, ou ganny plis lenformasyon, zis pour retir ou dout, sirtou si ou zanfan i annan bann alerzik, bann zanfan ki annan asma, bann zanfan ki annan isi, ou doute avan ler ou pou fer ou zanfan pran sa enn vaksen COVID, ou pa konnen ki kapab fer, vwala akoz Dokter Rioux i laba, pedyat kot pediatric ward. Lezot bann dimoun, zot kapab donn ou plis lenformasyon, zis dan plas konmsi dir non, ou deside dir non, mon pa pou donn mon zanfan sa piki. Alor sa, zis rod plis lenformasyon, you never know, en, i kapab ede par ler. Parey Dokter Rioux in dir, admisyon i bokou avek COVID, zot in eksperyans sa lo ward, i annan ki fer plis ki en mwan avek COVID. Alor, pour pran enn sa vaksen, en doz, de doz, i kapab ede redwir lakantite admisyon lo ward. Wi. E nou pou tourn ankor kot Minister Ledikasyon prezan. Letan ou pran sa vaksen, bann adilt in pran premye doz, ou'n bezwen asiz en pe letan, gete si ou pa'n ganny okenn nanryen. Bann lezot zanfan adolesan in pran, zot osi zot in pas dan menm sa. La sa group la, 5 an a 11 an, ki kantite letan zot pou bezwen espere pour regarde? I menm parey. Nou pe koz 30 minit? Apepre 15 a 30 minit. 15 a 30 minit? Yes. Eski zot pou bezwen atann avek zot paran, oubyen zot paran pou ale pou kit zot, lekol ki pou take care of, ki mannyer pou marse? Annefe, i tou depan lo Minister Ledikasyon. So, si zanfan pou reste lekol oubyen non. Me selman, dan dernyen diskisyon ki nou'n gannyen, ki i en vaksen ki i parey tou lezot vaksen. So, zanfan i kapab kontinyen lekol, as long ki zot napa okenn bann lezot side effect ki anpes zot kontinyen zot lazournen. Me selman, dan sa kanpanny itself, i annan en tim medikal la, i annan dokter. So, if anything happens, nou konnen sa bann zanfan i pou ganny asiste accordingly. Zot kapab deal avek, konmsi. Wi, wi. Dan sak lekol, mon mazinen, dan tou bann lekol primer, zot pe al deal avek, i bezwen annan omwen de nurse, de dokter, mon pa konnen si Dokter Rio pou lo site. Wi. Li, si pou dan ward. Dokter Rio pou kapab tou. Selman nou pou annan dokter, nou pou annan nurse an plas ki abitye avek bann kanpanny vaksinasyon. Zot konnen ki mannyer pou handle. Si annan keksoz ki pli serye, then bann zanfan i ganny transfer kot klinik, kot lopital, e zot ganny swen ki neseser. Me hopefully, akoz letan ou pe get bann keksoz, bann resers, bann lenformasyon ki out there, sa vaksen i safe, in ganny administre avek bann zanfan dan lezot pei, e zot in annan en bon response. Ankor, parey mon dir, vaksen i annan bann pti lefe advers ki petet nou pou osi eksperyanse avek sa vaksen. Me bann keksoz ki en pe an tro, ki en pe egzazere, then nou pou annan sa lekip ki pou kapab, ki pou kapab, wi, e deal avek. Deal avek. Yes. Selman nou pa pe urge paran pou vin avek zot zanfan. Akoz nou konnen pou dir sa, i pou annan en kantite kestyon ki pou monte, akoz zanfan i ptipti. Stéphanie, nou koz 5 an la, en? Wi. 5 an. Zanfan i ptipti, zanfan i per vaksen, i per piki. So, i pou annan sa pti kestyon pou monte, wi. Kantite i pou annan. So, nou pa pe urge paran pou vin avek zot zanfan, me selman sa ki anvi akonpanny zot zanfan, i welcome pou akonpanny zot zanfan. Akoz ou pe zis mazinen dan en lekol kot i annan 400 zanfan, 400 paran i vin kot en lekol at the same time, i pou overwhelming pou sa lekol ler ou gete. Selman eski zot pe fer dan de trwa zour? Wi, i pou ale pou apepre en semenn oubyen de semenn, me selman i tou depan lekol. Akoz i annan bann pti lekol ki annan 100, 100 e kek zanfan, 200 e kek zanfan. Apre i annan bann gran lekol. So, i pou tou depan lo ki kantite zanfan i annan pou nou kalkil son zour. Me selman mostly en semenn ou de semenn. At least zot in fini avek. At least nou'n fini avek vaksinasyon. Nou pe koz 9441 zanfan in the hope ki zot donn 9441 doz, at least premye doz i sorti kot Minister Lasante pou sa bann zanfan. Me selman, etandonnen ki nou pe koz 9441 doz Pfizer, nou'n aprann ki doz Pfizer ki ti pe donnen, li in fini expire. Eski sa bann la ki pou donn zanfan in fini ariv dan pei, i la, ki mannyer i pou marse? Well, annefe, sa ki'n expire, pe al expire, it's not the same vaksen ki pou donn zanfan. I the same name, Pfizer, me selman i en pediatric formulation. Wi, vaksen in fini ariv dan pei. E se pour sa ki nou pe met tou keksoz an plas, bann lozistik, pour ki si tou keksoz i mars byen, nou konmans donn vaksen lafen Zanvye. Lafen Zanvye, e lo kote Minister Lasante, once ki bann premye doz pe fini ganny administre, zot, mon mazinen zot pou ganny statistik avan zot al lo dezyenm doz. Eski sa statistik ki zot pou gannyen lo sa 9441 pou endik zot pou al ver dezyenm doz, oubyen zot dir, non, annou hold on en kou la, there is something missing, i annan en mank la, let's call on the parents? Annefe, ler zanfan i pran premye doz, zot pou kontinyen avek zot dezyenm doz. Me selman par kont, i kapab Whatever statistics zot gannyen, zot kontinyen. Wi, wi. Me selman, par kont, i pou annan, definitivman, i pou annan zanfan ki pou vin pran zot premye doz ler nou pe donn dezyenm doz. Ou konnen, i annan, i annan paran pe ezite, petet zot pe espere, zot pe espere ki premye doz i fer avek lezot zanfan avan ler i donn son zanfan. So, se sa ki ti arive avek bann premye group dimoun ki nou ti donnen, bann premye. Dimoun ti espere pour regarde ki arive. Nou ekspekte, akoz petet nou pa pou ganny, nou pa dir nou pa pou gannyen, me selman, si nou pa ganny sa kantite pour premye doz, Pour dezyenm doz, ler zanfan pe pran zot dezyenm doz, i pou annan ki pou vin pran premye doz. Sa zot ekspekte, mon krwar, zot mobilizasyon, preparasyon, zot in fini organize sa. Yes. Wi, parey pour adilt, parey ou menm Carol ou pe dir, initially ti annan en pe ki pa ti vini, apre ou war letan nou konmans donn bann booster dose, lezot i vin devan, i dir zot anvi. Wi. Alor nou pou welcome zot, nou pa pou refize. Pou vin an mezir sa. An mezir ki zot fer zot desizyon, zot deside pour anmenn zot zanfan devan, alor nou welcome zot. Me nou ava gete ki mannyer kanpanny i ale, akoz parey Miss Charlotte pe dir, i annan sa kanpanny ki la, in place, ki annan en serten letan ki nou pe donnen. Se sa. Me then nou ava gete si letan nou get mannyer i ete, si nou bezwen prolonze, si nou bezwen fer sa fasilite ki petet bann paran i vin kot klinik, zot demande pour donn sa doz zot zanfan, tou sa i la. Sa kategori group laz, mon pou konsernen avek expiry date sa enn vaksen. Non, nou pa pou, Sesel zanmen pou donn expired vaccine avek okenn son bann dimoun, akoz nou konnen i annan son bann lefe ki vin avek. Alor, si en vaksen pe ganny donnen, espesyalman pour bann pti zanfan, nou pou fer sir ki en keksoz ki bon. E avan, ou war ki nou pa'n anons li inisyalman, letan nou ti pe donn pour adilt, akoz nou pe obzerve, nou pe get bann resers ki pe ganny fer, nou pe get bann lezot pei ki pe donn sa bann doz, ki mannyer pe ale. E la nou'n war nou, konman en pei ki i ase, i safe pour nou donn avek nou bann pti dimoun. E se sa ki nou pe fer sa step la. Bann pti dimoun 5 an a 11 an, lemosyon i la, ou konnen ler zanfan i ganny pikir, ou kriy la sa, kriy la sa, i annan ki paran pou la, i annan petet pa tou paran ki pou la, ki mannyer zot pou kapab administre tou sa la ansanm? Annefe, dan sak lekol, i pou annan en tim. E sa tim, parey mon'n dir boner, i pou annan, annefe sa tim i ganny lead by the school health nurses. So bann school health nurses, zot in abitye avek zanfan dan lekol. Se zot ki sa bann zanfan i war preski toulezour. Be it lo kote vaksen ki ganny donnen, be it lo kote screening, so se zot ki pe lead sa kanpanny dan lekol. E lo zot tim, i pou annan additional nurses e bann lezot travayer ansanm pour donn lanmen fer sa kanpanny marse. So, lo sa tim, i pou annan bann dimoun kot lekol osi, ki pou donn lanmen fer zot bout, zot rol, zot responsabilite, plizoumwen lo kote registration bann zanfan, e i pou annan school counsellors osi la pour ede, pour sey counsel en pti gin sa bann zanfan, soulaz zot en pti gin, e i pou annan lezot dimoun la pour comfort zot en pti pe pandan sa moman ki... I pou tout en lantouraz, i pou tout en lekip. Wi. I pou annan volonter, anyway, nou ganny volonter Red Cross tou ki dakor pour ede dan sa kanpanny, so mon mazinen pour dir i pou mars byen. Zanfan pou ganny tou bann sipor neseser ki zot bezwen avan zot ganny sa vaksen. E even apre osi, ler zot in fini ganny sa vaksen. Mon demann sa kestyon akoz zis pour asir bann paran dan lakour, byensir, anmenmtan pour gete konmsi ki mannyer keksoz pou marse, akoz si en paran, i annan paran ki pe al travay, mon mazinen, sa bann letan, etandonnen ki zot in fini avek zot vaksen, manrmay pe retourn dan lakaz, zot pe al travay, pa deryer zot, zot pa pe konnen ki pe arive, zis pour ganny lasirans. So, mon kapab ankouraz paran pour not to worry. Not to worry, akoz i annan bann first time parents ki vreman worries. Akoz zanfan i ganny vaksen dan lekol, i annan en routine vaccination schedule dan lekol. Zot abitye avek sa, nou pe koz vaksen COVID la. Wi, so it's mostly the same steps ki ou fer ler zanfan i ganny vaksen. If anything happens, si sa paran pa la, definitivman sa paran i pou ganny kontakte. Kontakte zot. Eski i vedir, kan nou dir routine vaccine, eski i vedir si COVID i persiste, i kontinyen partou, eski i vedir pour dir sa bann zanfan pou kontinyen ganny sa vaksen, i pou routine? I annan en posibilite dan lefitir, letan ou pe get mannyer lasyans pe ale, mannyer bann keksoz dan lasante pe ale, ki vaksen COVID i kapab vin en routine vaksen pour menm adilt, pour menm zanfan. Parey i annan, parey Lanmerik, zot annan en bon pe bann flu vaccines ki zot bezwen pran tou le lannen. Me selman nou bezwen obzerve La mon pa pou al anonse pour dir, OK, nou pe al met sa dan nou vaccine schedule. Me i tou depan lo kwa ki arive otour lemonn. E finalman, kwa ki ganny deside. Me annan nou pou sirpriz, nou adilt, nou pe al pran vaksen, nou pou kriy plis ki sa bann pti dimoun. Wi, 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 annan sa, en. La mon per piki, mon osi, parey Miss Charlotte in dir, mannyer nou'n aranz sa kanpanny, i sipoze pas byen. Me par kont, si i annan bann paran ki vreman worried, parey ou pe dir first time parents, akoz letan nou ti pe donn sa vaksen pour bann zanfan par lao 11 an, nou ti welcome bann paran ki anvi asiste. Alor nou pa pou kapab dir zot non. Me par kont, nou pa kapab dir tou paran desann. Me si ou krwar ki petet ou zanfan i en pti pe, en pti pain threshold i en pti pe konmsi a sa pwen la, I need to be with my child. Then ou fer kontak avek Miss, avek bann ners, ou gete si i OK pour atann. E si i annan anything ki arive, nou pou kontakte paran, akoz paran ki the main person dan sa picture pour kapab ed nou. Akoz finalman zot ki'n donn konsantman, menm si pe fer dan lekol. Wi. Wi, nou konnen pour dir sa la, i en pti pe delika. Wi, delika, delika. Tre delika. Pour kanpanny adolesan, ti annan en serten group paran ki ti vini pour akonpanny zot zanfan, me selman mazorite zanfan ti pran zot vaksen e zot ti OK. Prezan nou pou koz avek kolaborasyon Minister Lasante, Minister Ledikasyon, lo sa group manrmay 5 an a 11 an, i annan bann zanfan. Annou, si nou go back pour letan adolesan, ti annan ki ti bezwen konze ler zot ti ganny zot vaksen. Prezan sa group ki pli ba la, 5 an a 11 an, once ki zot in ganny zot premye doz, eski bann ki pe manifeste bann lefe advers, eski zot neseserman pou, i annan advice la, ki kolaborasyon zot in gannyen pour donn sa zanfan en pti konze sa zour, zis pour li kapab deal avek son bann sa, pa dan lakour? Parey nou'n mansyonnen, pour annan sa lekip ki pou la, pour annan bann dimoun lasante, ners, dokter. Si nou war i annan nesesite pour donn plis latansyon en serten zanfan, si i pe ganny kek douler, kek sentonm en pe pli egzazere. E menm si i bezwen petet konze pour reste dan lakour, nou pou kouver sa zanfan ansanm avek son paran. So, tousala in ganny prepare, si in case i arive, evantyalite, alor nou pou kapab deal avek. Kapab deal avek. Wi. Savedir la, ziska ler zot pou konmans issue bann form avek bann paran, zot ankor an diskisyon la. Pour fer sir ki tou keksoz pe mars, pour mars byen, mon mazinen. Wi, wi. Tou met tou bann lozistik an plas, an ord, e menm fer training tou pour bann ners, pour bann dimoun ki pou fer antre data dan sistenm. I annan training, first stage training ki'n konmans fer, e i annan en dezyenm parti ki pou ganny fer Zanvye. So, nou pe met tou keksoz byen an ord avan ler nou konmanse. E parey nou'n vwar, annou tourn premye letan ki COVID ti ganny mete avek bann adilt, administre avek bann adilt. Ti annan en pti pe konfrontasyon isi, konfrontasyon, mirmirasyon, mon pa pou donnen, mon pa pou laba, mon akoz mon isi, mon laba, ti annan sa bout kot, ki pe dir kanmarad pa bezwen al pran, akoz mon pa pran, se pa kwa, se sa. La sa group laz manrmay i pli sansib, sa group laz la. La i konsern paran la. Wi. Koze paran avek paran, pa neseserman sa bann zanfan ki pou koz avek kanmarad, akoz zot pa pou tro, tro, tro ladan. Konmsi, eski zot in met pare pour sa evantyalite arive? Dan sa 9441, byensir, pa tou ki pou pran. I annan zanfan ki larelizyon pa permet. Wi. Premyerman, larelizyon pa permet, i annan ki zis pa'n pran zanmen vaksen, alors, mon pa pe pran zanmen vaksen. Ki zot in pare pour resevwar sa bann konplent, sa bann pti konfrontasyon? Well, i pou annan, definitivman. Me selman nou, lo kote Minister Lasante, nou fer nou mye pour nou kapab donn lenformasyon paran, donn lenformasyon piblik. In the end, se zot ki pou bezwen fer sa desizyon pour zot zanfan. Me selman nou, lo kote nou, we try our best pour nou kapab donn sa bon lenformasyon, sey edike akoz zot zanfan bezwen pran sa vaksen, me in the end, se zot ki pou bezwen ki pou deside. Anmenmtan, si ou pa anvi fer ou zanfan pran sa vaksen, pa bezwen dekonsey, mon kapab dir, pa bezwen dekonsey lezot pour pa pran, egzakteman, konmsi pour pa, vwala sa mo ki mon ti pou dir taler, dekonsey lezot paran pour pa fer lezot zanfan al pran zot vaksen. Akoz sak paran i diferan. So, ou lopinyon i reste ou lopinyon. Ou pa kapab pran ou lopinyon pour enpoz lo en lot dimoun. En lot dimoun, zisteman. So, lo kote larelizyon, sa, sa i non, nou konnen. Nou pou bezwen respekte sa. Nou pa pou kapab sanz anything. So, lo nou kote, nou zis edike. E nou pa pou kapab fer desizyon dan zot plas, wi. Parey nou dir, the big decision, se ou paran ki pou pran, ki pou fer konnen Minister Lasante atraver Minister Ledikasyon, si wi, ou'n donn ou konsantman oubyen non, me selman sa ki enportan, se ki sa form i bezwen retournen. Once ki'n ariv kot ou, ou bezwen retournen. Wi oubyen non, ou bezwen retournen pour zot record, pour zot statistik, pour zot, parey Dokter Rioux in dir, dan sa konponan, i the same thing ki, petet ou'n al pran ou vaksen Pfizer, i the same thing, me selman i zis en categories like 5 a 11 an, me selman zot zafer ki donnen, i pli pti gin, i redwir. Wi, son doz i diferan pour bann pti zanfan. Apre, petet zis pour en reminder, petet nou demande akoz nou pou pran vaksen COVID. Vaksen COVID se pa pour anpes ou zanfan ganny COVID, me si i annan evantyalite ki ganny lenfeksyon ek COVID, alor i pou anpes li ganny bann sentonm sever, anpes li malad en kantite, anpes li admit en kantite letan. E menm anpes li perdi son lavi. Son lavi. I annan zanfan, pa menm isi, me deor, i annan zanfan ki'n perdi lavi akoz COVID. Bann rezon akoz nou pran vaksen, i reste parey. Se pour nou anpes bann zanfan malad en kantite. Wi. Anpes zot ganny bann sentonm sever. Bann sentonm sever. Ou fer ou zanfan, ou konnen ki mannyer keksoz i ete, mon krwar pa si ou pou anvi perdi ou zanfan, alors, ou menm ou ki konnen, pran responsabilite paran, alors, donn ou konsantman pour zanfan al pran sa vaksen, ouswa donn ou konsantman si menm ou pa anvi ou zanfan pa al pran sa vaksen, e apre, Minister Ledikasyon, Minister Lasante, i ava take care of bann lezot keksoz, me selman parey nou dir, i ou responsabilite, me selman pa dekonsey lezot pour pa al pran sa vaksen si ou pa pe donn ou zanfan sa vaksen. Ou annan ou rezon, byensir, i valab, me selman ou lopinyon osi i enportan pour garde. Apre osi, konnen zanfan, zot lekol, zot mingle avek lezot zanfan. Avek lezot. So, i fasil pour zot atrap lenfeksyon, atrap COVID. So, si sa parey, sa zanfan in pran vaksen, i osi vin konman en sours proteksyon pour bann dimoun vilnerab osi dan son lakour. Parey petet en elderly, granmanman, granpapa, whatever, petet ki annan en kondisyon lasante, oubyen en dimoun ki annan en kondisyon lasante dan lakour. So, sa zanfan i vaksinen, i vin konman en sours proteksyon pour sa bann dimoun kot sa lakour osi. Kot sa lakour. Vwala, Sesel, sa ti nou topik konversasyon la bomaten. Nou ti pe koz avek Dokter Juliette Rioux, pedyat dan ward kot pediatrik dan Minister Lasante. Osi Stephanie Charlette, ki osi in dir nou son ki fer kot Minister Lasante. Nou pe koz lo kanpanny ki Minister Lasante in anbark lo la pour donn en group laz zanfan 5 a 11 an vaksen Pfizer, de doz vaksen, nou konmans ek premye doz, byensir, e sa pou konmanse la, lafen Zanvye. Alors, check dan sak bann zanfan, letan zot ariv kot lakour, detanzantan, i pou annan bann form ki antre avek zot lenformasyon, byensir, pour donn ou konsantman ou zanfan. Dokter Rioux, mersi bokou. Stephanie, mersi bokou pour fer letan la bomaten, pour vin donn en pe lenformasyon konsernan sa kanpanny ki pe al lanse tre, tre byento dan bann lekol ki zot pe bezwen konsantman paran tre, tre for, bezwen konvenk bann paran pour zot kapab donn konsantman zot paran, bann zot zanfan pour pran sa vaksen. Mersi bokou. Mersi. E pas en tre bonn zournen ozordi. Mersi. Osi parey. Mersi bokou. E vwala, Sesel, sa ti nou topik konversasyon pour la bomaten. Pas en tre bonn zournen ozordi.